Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Nga nang sasabi ning kiyakatamong Diyos, pamatulan nyo la ring taong kanakong pinili. Pamatulan nyo la. Pasigna nga nyo la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabyan nyo karela, king sobra-sobra na ing kasakitan adelanan da, at mi patawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binyeko karela, ing meto nga siwala kukulisak na. Isadyaye para king ginu, ing meto nga dalan king kakewan. King disyerto gawa kayong dalan na matulid, para king kiyakatamong Diyos. Ing balang lambak, tambakan ya, ing balang bundok at bundok-bundukan, patagan ya. Ding gurul-gurul pantenla, kanita ing ligaya na ning ginu, mibulalagya, at ding sabla iti akit da. Ing ginu mismo, yang kaniti magsalita. Nga na ning meto nga siwala, mamasyag ka, nano ing ipasyag ko, nga kung kinutang. Ibulalag mo king ing meto ketawan, may ngari yang dikot, at ing sablang legwana, kalupan ing sampaga king marangle. Lalangi ing dikot, at malalanat lareng sampaga, potang tsupan nala ning angin, at papabal ning ginu. Wa, mistula yang dikot ing tao. Lalangi ing dikot, at malalanat lareng sampaga. Dapot ing amano na ning Diyos, manatiliya. Mukyat ka king mata sa bundok, o Jerusalem. Isalita mo ing mayap a balita. Isikan mo ing pamanyawos mo, O Sion. Isalita mo ing mayap a balita. Magsalita kang masikan, katatakot. Sabyan mo karing balen ning Huda, king ing karelang Diyos, daratang ya. Ing ginong Diyos, daratang ya, ban sumakop kambening upaya, daralan nala ring tawong keyang kinabos. Anti ing pastul, ingatane ing kayang kawan, ding malating tupa, kaya lang tipunan, karing takdena, karin nala kumunan. Ding gaindura, kaya lang tayran, king mitmong kayingatan. Amano ning ginu. Salamat kin Diyos. Ing ginung kiyakatang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Ing ginung kaya katang Diyos, daratang yang mipmong upaya. Dalit kayong bayong dalit king ginu, dalit ka king ginu, o meto yato. Dalit kayo king ginu at puryanye, ihayagyu aldoldo, ing pamagligtas na kaya katamo. Ing ginung kaya katang Diyos, daratang yang mipmong upaya. Ing kayang kayo pa yan, karing sablang bansa, ipasyagyu, at ding makapagmula lang dapat na, karing sablang tao. Karing sablang bansa, sabyan nyo, ing ginu, ariya, king mitmong katuliran, sablang tao, kaya lang ukuman. Ing ginung kaya katang Diyos, daratang yang mipmong upaya. Bustan yang tumula ing banwa, bustan ing yatu, magsayaya, at pati na ing dayat malat, at ing sablang at tsukeya. Bustan yung ding marangle, at ding sablang tanaman da, tumulala. Kanita, ring sablang dutong ning kakewan, dalit laking tulara. Potang datang ya ing ginu, ban mag-ari king yatu. Ing ginung kaya katang Diyos, daratang yang mipmong upaya. Pamahalan no ring sablang tao, king alang pamangabiran, at king mitmong katuliran. Ing ginung kaya katang Diyos, daratang yang mipmong upaya. Parangalan tayo po ing maya pabalita.
kakeni o ginu, kapay balam, patawaran mo ing kasalanan ning kekang balayan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, king pamalakyo, nanuming daptanan ning metong atawong ating dinala na tupa, at sakaya may liling metong karela. Lakwa na la, ring siya mapulot siya, manibsiban king libis ning bundok, makoyang manintun king tupang melili. Potang ato pane, sasabihin ko kay kayo, may git ing tula na kaniting meto nga tupa, kesa aking tula na karing siya mapulot siya melili. Makanyan mo naman kabud, ing kabudyan ang ipayong atsubanwa. King imetong man karing mga nating deti, eya malili. Ing mayap ng balita, ing kay katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Good morning po. Parang bigla po akong naalimpungatan. Ano bang araw ngayon? Martes ba o Merkules? Kasi kukunti tayo eh. Alam ko pag Merkules mas marami. Ba't Merkules ngayon? Ba't kukunti? Dahil Martes. No? Mayroon po akong isang napanood na matandang advertisement na tagal na sa insurance. No? Pinakita dito yung dalawang grupo na matanda na sa grupo bang tawag nito? Basta dalawang matanda. No? Yung isa ay mayaman, yung isa ay mahirap. No? Yung mayaman, kaya mayaman, kasi mayroon siyang pension plan. No? Kaya yung mga apo, ayun, dinudumog siya kasi nakakapagbigay siya ng pera sa kanya mga apo. Samantalang isa mahirap, walang pensyon, kaya ayon, iniiwasan siya ng kanyang mga apo. Kaya anong dapat gawin? Sabi, kailangan magpa-insure ka. Para pagdating ng araw, meron kang ibibigay sa iyong mga apo. No? Nino maka-insure ka yung ating pension plan. No? Pero alam nyo, yung advertisement na yun medyo parang mabagsik na parang masyadong sadistic naman. No? Para sa mga matatanda. No? Lalo na ganun ba yung tao ngayon? Dahil walang pera ang isang tao, hindi na pinapansin. No? Dahil ba walang pera, parang wala nang kwenta. No? Para bagang ang halaga ng isang tao ay tinitignan kung gaano karaming kanyang pera. Kaya the more na maraming pera, the more na siya'y mahalaga at siya'y dinodiyos at tinitingala. Medyo parang pero kung minsan baka kapag isip-isip tayo, baka ganun nga naman ang tao. Baka ganun naman ang Pilipino. Kung mawala ng pera si lolo, si lola, hindi napansin-pansinin, yung nagbibigay lamang ang pinapansin. Kumbaga, nung panahon na marami na ibibigay, dinudumog si lolo, si lola, dahil nang malakas-lakas pa. Pero nung panahon na wala na, ayan, pinapabayaan na lang. Wala na siyang asim. Wala nang alat. Ang tawag din wala nang alat.
At kailan nga ba tayo nawawalan ng alat? No? Kailan tayo nawawalan ng halaga sa bawat isa? Siguro, isa yon, no? Pag wala ng pera, yan, mababawasan ang mga lumalapit at mga kaibigan. Sabi nga, diyan mo makikita yung mga totoong tao, kung sinong may pagmamahal. No? Pag ganun wala ka na. No? Doon mo mabibilang ang tunay na mga kaibigan na nagmamahal. Pero kung minsan hindi man ganun sa pera, kung minsan kaya nawawalan ng alat ang isang tao sa atin, o tayo nawala na ng alat, halaga sa mga dating kaibigan, siguro dahil nagkaroon tayo ng isang malaking kasalanan. Halimbawa lang sa mga mag-asawa, pag ganyan po pag nagtaksil yung isa, yun, nawawala na ng importansya itong nagtaksil. Baka mangingibabaw hindi na pagmamahal, kundi pagkamuhi, galit. Sa tuwing nakikita, kumukulo ang dugo. Kaya sa ating lipunan, sino ba yung mga winawalang kwenta ng lipunan? Sino bang yung mga di na pinapansin? Minsan yung mga sinira din ng kanilang buhay, nagbisyo, hindi ba ba? Yung mga nagpasuray-suray na lang sa daan dahil kalasingan o anumang bisyong ginawa nila. Dahil na yung mga nag-drugs. Minsan yung ibang nag-drugs nawawala pa sa katino ng kanilang pag-iisip. Kaya tuloy, pamilya nila, tinakwil na sila. At ang mismong lipunan, hindi na sila pinapansin. Kaya siguro ito yung makikita nating dahilan kung bakit ang isang tao ay hindi na pinapahalagahan. Kaya maganda po itong ating ebanghelyo ngayon, no? Ang talimhaga ng 100 tupa at nawala yung isa. Yung isa ay nawala. Nawala na ba siya ng halaga? O nawala na siya ng kwenta? Dahil ba wala na ring pera ito? Hindi na. O kaya wala na yung kagandahan niya? Wala na yung alindog niya? O kaya nagwala ba siya? Nagloko ba siya? Kaya baka itinakwil siya ng mga kasama na niya, o siya mismo kusang naglayas dahil mas gusto niyang makamundo, kalokohan, kaya nasira itong buhay nitong isang tupa. Pero dito nga po, sa talimhagang ito, ang gagawin ng isang pastol, iiwanan yung 99, hahanapin yung isang yan. Hindi ko mo isa lang, pababayaan na. Kundi itatayapan niya yung 99, iiwanan. Hindi man sigurado kung anong mangyayari sa 99 para lang hanapin yung isang nawala. At siyempre po, ang gandang tarawan ito sa atin. Sa mata ng Diyos, di tayo pinapahalaga ng Diyos dahil sa tayo mababait, mabubuti, dahil sa tayo tapat. At yung mga tapat lamang, yung nagbibigay lang sa Kanya, ang pinapansin niya. Kundi dito po, ultimo yung nakakalimot, nagwala, at winala ng kusa ang sarili. Ito yung magandang istorya na sa mata ng Diyos, ano man ang gawin natin, kahit kayong kapampangan, kamulangan, patuloy tayong pahalagaan ng Diyos. At huwag nating kalimutan, yan ang dahilan kung bakit siya'y ipinanganak sa Pasko. Siya'y naging taong tulad natin dahil tayong lahat bilang tao ay nawala at nagwawala para tayo'y Kanyang ibalik sa dating dignidad, dignified life. Kaya sa atin po ngayon, baka mayroong mga
nawawalan ng pag-asa dahil putikan na sila, dahil marumi na sila. Ito yung ebanghelyo na sa mata ng Diyos, hindi sila nawalan ng halaga kailanman. At naway ito'y magdulot sa atin ng lakas ng loob para magtiwala uli sa sarili at mabuhay ng may dangalan. Amen. Magsitay na pong lahat at ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na sa mata ng Diyos ay hindi nawawalan ng halaga, ng importansya. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginu, pastulan me ingkekang kawan. Ginu, pastolan me ingkekang kawan. Para king iglesia na ning Diyos, amanoknangan kaniting karinaning luwa. Agad na sanang dasan ingning ning bayong Jerusalem. Ipanalangin taking Ginu. Ginu, pastolan me ingkekang kawan. Para karing sablang makalawe, karing sarili lang bansa, o pibale-bale, manakit lasanang simpatsya at lugod, nulaman kaniti mibyebye, ipanalangin taking Ginu. Ginu, pastolan me ingkekang kawan. Para karing bihag, para karing matwang mipayimburisan, para karing ulila, manakit lasanang makabuklat a pusong Kristiyano, ban mamatula at sumaop karela, ipanalangin taking Ginu. Ginu, pastolan me ingkekang kawan. Para kaya katamungan, makaraketa sana king dibinong tula, potang ating sisising palpikasala, ang magbalik loob kingig pa, ipanalangin taking Ginu. Ginu, pastolan me ingkekang kawan. Ngeni po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ay pa, sapan mo keng makibat at maminto keng siwala ng kaya kaming pastul. Yesu Kristong anak mo at ginumi manggamang kapilan. Amen. Dito po makasadya mag-offer, magpilata na po kayong libutan. Walang pulkot ang bakan lang, undok-undokan batagan lang, ating sablang tao kita, iligaya ning Ginu. Walang pulkot ang bakan lang, undok-undokan batagan lang, ating sablang tao kita, iligaya ning Ginu. Insiwala ko kulisak na, isadyaing dalaning Ginu, itulin yuwing dalana na, tatangyaing kekatamang Diyos. Walang kulkul ng bagan na, tundok-tundukan patagan na, ating sablang tao ang kita, iligaya ning Ginu. Walang kulkul ng bagan na, tundok-tundukan patagan na, ating sablang tao ang kita, iligaya ning Ginu. Manalangin kay pakamalang kapatad, baniting kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginu itindaon karinggamat mo, kay kapurit ikaligaya ning kiyan lagyu, ning kaya kataming kasaplala at ni mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, pabanalalan mo sa reting ayin, ayam pang mikeka. Katman mula ring puso mi king sala, ning kaya kang banal espiritu, may yagyag king alimbawa ng San Ambrosio, parati miyasa nang ipasyag, in mensahe ning kaya kang lugod, no keman ka rin. Iti adon
Miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka ang timuri, yat na yoren puso yu. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karinoig pa. Diyos kingalangang galubos mayupaya. Kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Inyong migpagmabayang may kisaot kaya kami anting tao, ti paranitang binalak mo kanitapang minuna. At biglat na para kaya kaming danan painturo king kaligtasan. Ngini panay mi tangal do po tangi Kristong ginumi, magbalik ang pasibayo, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kaya kami asanit ang kaligtasan na pengako na, ang ngini paninayang may kimit nung kasalpantayanan. Ulinita kami sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal ko Ginoo, pintuyain manuamin, tuyain yato, kimpe kang ligaya. Hosana, Hosana, hingkakatas, katasan. Hosana, Hosana, hingkakatas, katasan. Nuaning naratang, ilang yuning Ginoo, nuaniya. Nuaning naratang, ilang yuning Ginoo, nuaniya. Hosana, Hosana, hingkakatas, katasan. Hosana, Hosana, hingkakatas, Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingaing King Espiritu, ban para kaya kami, walyan ng katawan at dayam ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinape, at pasalamat siya kaya ka. Pira sa nabinyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan at kananya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan, minom ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayat talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kaya't para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dataniti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo metea, i Cristo sinumia, i Cristo datang ya, masih Inyang inigaganakan niyo ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biye ng anak mo. Daraham niya kaya kaiting tinapi ng biye, at ing kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan mewa ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap ya kilugod, kambiyan ang Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabling miye, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya binang Maria, ing Birhendo ng Diyos,
kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalumong kaburian, king kakabaning panahon, burianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan tala pangabo sa mibo kay banalan turub, nga tamang ining mangangas manalangin. Kami at syuban mo, isang banyay nagyumo. Natangke kami, ikayayan mo, di pamit walang lumo. Ketiking yato at king banwa, di pamit walang lumo. Ikakanan ni King Aldo, ibiemu ke kami, King Aldong at ipatawad mo ke kami, din sa langit ka. Anting pamamatay, wag ni kasalang ke kami, emo ke ipay, sa ulking tukso, nungay kapuski, Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon ni. Ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. uling ke kaika, kayupayan, at iligaya, manggaman, king alangan. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilanman kaya kayo. At kaya timurin. Iti pong may kakapatad, masyata mga yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo man, kapayapan. Cordero niño sa binalako, king kasalanan iyato. Pakaluluan mo kami.
tang Kristo, ning mayap tamang pasula, magpahalaga kimbalang metong kaya katamo. Noon tamong kasulo na, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matang pantanggap kaya ka, dapat yagkas na yung mano mo, kumayap na ako. Datang na Kagino, dalbong ngeingento, ingbengi darata, dalumdum daralan. Datang na Kagino, at ikabos mo ko, iyalon marapon, ingangin masigaw. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose. Itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwan a Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibala ni ing anak ng bugtong. Kaya ka in Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo mikatawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at teran mo kami kindaklat ning biye. Adwan mo para kay kami ing grasya, pakalulu, apon sikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Talakat na po. Panalangin king banal na Espiritu para king Synod on Synodality. Itamongan po. Makatalakad kami arapan mo, o banal na Espiritu, abe-abe makatipon kinlagyo mo, ikang bukod mong talatayid mi, abayan mo kami, mamaleka ka ring puso mi, iturume ing sukat ming dalanan, at no makanano miyang pamaralanan. May na at makasalanan kami, mo kami pabustan maging panibatan ning kaguluan, mo paboren idala na kami ning kamangmangan, padulong king maling dalan. Ni ing pamangabiran, ilisyana la ring dapat mi. Akit miyasana kaya ka, ing pamisan metong mi. Ban kanita, makapaglakabe kami miyabi-yabi. Painturo king alanang gambi. At kami malili king dala ning katutuan, at ning matulid. Itingan adwan mi kaya ka,
Ama ni gobra karing sablan lugal at panahon, king kampeto nga ning ipa at ning anak, manggaman king ngalanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, nganing may pasigdangan kami, king kang sakramento, para timisa ng atok yan, ng alimbawa ng San Ambrosio. Sa pan mo kaya sanang matatag talakad, king pamaglakbemi, painturo kaya ka. May pamatulan kapilan man, king bangketing sidyamo, para kaya kami karimbanwa. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka timurin. At bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Nayarinig kaya katang kapag masusyan, anyaw meta ng ining luguran ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakal po salamat, may poras. Gandang araw, marami pong salamat. Happy birthday, Myong. Birthday na pong Myong yan. Birthday na Myong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang natin, maligayang natin, maligayang, maligayang. Happy birthday, Kamyong. Birthday na. Titu na nga ni Titu.